konpran pa poukoi lé énèrvan konmsa. Sirtou kan lé bien abiyé, oh. Oui, sirtou kan lé bien abiyé, danzéré. La, ankor, non pa lanba kan mi tir le ti GSM déor. Ah la la ! Konm dan mon GSM, tantine i akrosh, lé oblizé di dékrosh. An parlan de tantine, fann in kou, hein. Allô ? Salut Agnès, comment ça va ? Salut, c'est moi Steph. Ouais. Non, ben, je te téléphone parce que ça fait longtemps qu'on s'est pas vu, hein. C'est vrai. Tu sais pourquoi ? Moi, quand j'étais au cabinet, j'ai pensé à toi. Et c'est là que j'ai vu que tu commençais à me manquer sur le cabinet. Ouais, ben, on pourrait se voir. Ce soir, demain, je sais pas, quand ça, quand tu veux. Parce que franchement, là, je peux plus, je vais mourir, je te vois pas, hein. Ce soir, à quelle heure ? 19h30 ? Ok, ben, pas de problème. C'est bien, 19h30, hein ? Tu passes me prendre ? Ok. C'est bien ça, on va au resto, hein ? C'est toi qui paies. Allez, à ce soir, salut. Non, ben, lé konmsa. Lé konmsa mèm, koné, kan lé bien abiyé, momon. An parlan bien abiyé, té, mi néna in kamarad. Oté, pa posib, le gars, momon, toultan fé konkour linz san moin. Mé san moin, li koné pa, li lé bati, wa, momon. Sirtou kan mi parl ali GSM. Kan mi di GSM, le gars i rèspir pi. I rèspir pi. An parlan, téléfone ali in ti kou, na oir kosa i donn, hein. Allô ? Koman i lé ? Sa, moin sa la po. Non, mi téléfone aou konmsa pou dir, atann, atann, atann. Énèrv pa, énèrv pa. Mi téléfone aou pou dir konmsa, mi néna in bébèt tiyo pou ou, hein. Sé vré, in bébèt tiyo, si ou vien tout de suite, mi bransh aou. Ou vien tout de suite ? Ou vien tout de suite ? Ok, mi atann aou, hein. Allez, à tout de suite, hein. Ah ouais, le gars est rapide, hein. Oui, kisa sa ? Rant aou. Oh là là ! Le gars ! Oh là là ! Le gars, lontan té vien ékri ali par baro. Koméla, li pèz si bouton. Le gars lé intérésan, sé fi lé intérésan. Lé intérésan, yèr soir, vien èk son GSM dan le boîte de nuit. On style, ay, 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 mi gard ali, mi di, té, aou, té, li fé lintérésan, hein. Inn sé kat parti va bat aou déor, ou antann, mé moin, mi vé pa bat, mi vé pa, moin. Donk, jès, jès, jès. É li rod fé konkour, ti rod fé konkour linz èk moin. Ah, ti rod fé konkour linz èk moin. Ah bon, ti oubli amoin mèt atoi si la rout. Ti rod éspès lézar dé ké, va. Ah, le gars i rod fé konkour linz èk moin. Ah, ah. I ariv pi, koué, kosa le gars i fé don ? Ah, ah. Bzzz. Ah, i ariv, i. Ti rod fé konkour linz, éspès la mori griyé. Bzzz. Lé shouèt, non ? Ah, lé korèk, momon, mé bèl. Té sa, mi yèm èk gars la, wa. Shak foi mi voi son kaz, li louk amoin dan gro zié bèf, wa. Oté, arèt louk lé gars dan gro zié bèf la, té ! Té, ou sans pa de moin. Pédal oubien moin, tiens, koman i lé, sinon, koman i lé, mon pot ? Ay, mon bra dan la port. Excuse-moi, rant, rant. Té, ti fé ésprè, koi ? Ti rod déshir linz, lé gars ? Oh, oh, oh. Ben, tu as refait ? Pourquoi, avant, j'étais défait ou quoi ? Ma pa di sa, mé vien pa opré de moin, hein. Mi di aou tout de suite. Hein ? Mi di aou konmsa, vien pa opré de moin, hein. Eh, eh, Dieu, non, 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 je joue pas ce petit jeu-là, regarde ça. Chevignonne. Chevignonne. Chevignonne, sé pou lé fiy, chevignon pou lé garson. Ouais, ben le papa lé mor, le fanm la pran. Mé mèm ke sa, i vien pa opré de moin, regard sinpleman, hein. Ki lé ? Ti vès Krix. Ti shemiz Lacoste. Krokodil lé ankor vivan oubien lé mor ? Mèt out doi dési, va mord aou. Ah oui, rienk jès. É ti pantalon, mésyé De Fersac. Mésyé De Fersac. Ah, eskiz amoin, mé De Fersac, sé in pédé. Ah oui, frèr, De Fersac, in pédé. Kèl De Fersac, in pédé, té ? Ah la la, i komans. Eskiz amoin. Ah la la, ouais. Défoi, mi domann si ou di pa domoun apèl aou ésprè. Hein ? Allô ? Dékoné, don. Oui, bonjour. Pa posib. C'est qui à l'appareil, hein ? Ah, salut mon pote, comment ça va ? Ah, ça va bien, ça va bien, ça va bien, mon frère. Ah, ça fait plaisir que tu me téléphones comme ça, ça me fait plaisir. Ah ouais, c'est super. Ouais, c'est très, très, très cool, cool, ah, cool, Raoul, ouais. Té, oté, sa Lino de la France téléfone amoin, kouyon. Lino de la France ? Ouais, Lino de la France. Ah ouais ? Ouais, Lino, sa. Lé vré ? Ouais. Mé démèrd ali sa. Na fout Lino, moin. Ouais, ouais, je suis avec mon copain Eric, là, ouais. C'est un bon pote à moi, ouais. Lo kaz, koman lé sal. Fo lé, té, kosa i san mové konmsa la ? Té, kosa i san konmsa la, té ? Eskiz amoin, mi vien pété. Non, non, y a rien, c'est pas de problème. Té, di amoin. Non, non. Ti gars la, i kas amoin, i di amoin, vien oir son kaz, pèt sur mon kou. Ouais, ben, pour l'instant, je travaille pas, je suis au chômage, je bosse un petit peu comme ça à la banque. Oh, ah, c'est tout. Ou lé o shomaz, ou travay la bank ? Non, non, c'est mon copain Eric, il aime, c'est un plaisantin, il est un peu fou, c'est pas grave. Ah la, mé fou, sé. Ouais. Non, non. In pé manz in ti bonbon désou tab la, s'il te plaît. Ah, té sal. Depuis la semaine dernière. Oh, té, mé sa, té. Tout salou ma kot. Ok, c'est pas un problème, tu me rappelles quand tu veux, c'est pas un problème. Si tu viens à La Réunion, eh, je t'accueille avec grand cœur, hein. Eh ouais, on reste frère, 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 c'est frère, hein. Frère de sang, jusqu'à la mort. Ah ouais, mon frère, eh, tu viens quand tu veux, tu m'appelles quand tu veux, c'est pas un problème. Allez, ciao, bye bye, amigos, salute. Allez, salut. Le frèr, koman i lé, bien ? Dalon, sa va ? Ouais, sa va. Ou té vé mi repran téléfone a min ? Non, frèr, ou la pa konpri. Sa lé konmsa, sa, ou koné. Fé atansion parske le monn san fil, ou lé anporté par le monn san fil, la. Atann, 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 mi ésplik aou. Sa lé konmsa, sa, ou koné. Koné le stil, fo avoir le style. Ah, sa lé konmsa, sa, alor. Ben oui. Non, mé kan ou néna le stil konmsa, la, é fé atansion k'ou marsh pa tro dan la tay osi, hein. Dékone, se gars-la. Fransman. Eh, sa pouri, ouais. Non, ma konpri poukosa ou koz konmsa. Poukosa ? Parske ou la pran GSM, sa. Kosa ? Sa parske ou la pran GSM, koz konmsa, la. Ma konpri, ou lé zalou, la. Non, non, non. Sa, mi lé zalou. Bien sir. Mi lé zalou parske ma pran GSM. Bien sir. Parske mi vé pa. Hein. Di plito parske t'en as pas. Ouais, mé sa pa mon rim, sa, ouais. Dékoné. Allô ? Oh yes, how are you? I'm very well, thank you. And you? Yes? Yes? No. Good, good. Me? No, no, I am this thing, gratter le king. Yes. Té, I am this thing, gratter le king? Té, té, Thierry de l'Angleterre téléfone amoin, Thierry de l'Angleterre. Thierry, Thierry, sak néna kaka moustik si lo dan la? Arivé! Arèt dékoné! Thierry, marmay lé bien mins, sa. Hein? Ouais, sa, marmay lé bien mins, Thierry. Bien mins? Oui. Ah, ti, sa mèm, ti, non, lé pa bien. Ah, lé plito gro si lo vant. Arèt dékoné, lé pa vré. Yes. Thierry, kouyon. No, no, I am with my pote Eric. Hein? Yes, my pote Eric. Eh, non, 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 pa Eric, mi tourn pa fim la po, moin. Eric. No, no, it isn't Eric, Eric. Dékone sa, Eric. Yes. What? You have a call from me? You call from who? Arèt dékoné. Lé vré? Oh, moin, sé ti kou. Yes, I am pass you. Kouyon, GSM, lé gars. Yes, yes. Yes, a moment. I am pass you, Eric. Yes. Lé prop, hein? Akoz? Atansion, kan ou lé sal. Ah, kan ki mi sa lès mon barb la, ti koué? Mi di sa konmsa, èske ou itiliz in GSM? Ah, bien sir, ti koué, lé gars lé bati par la sians, koué. Papa di, èske ou koné koz langlé? Ah, sé pou koz konm ou, oui. Ba, lé bon, alor. É atansion, sirtou, fé atansion, fé atansion, fé atansion. Sé pa posib ke... Ah ! Ah, eskiz, eskiz. Frèr, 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 fé atansion, ma pa sashé, moin. Eskiz, mi pa fé ésprè. Frèr, fé atansion, sirtou, détinn pa dsi. Ah, ankor, ankor, mé pli noir ke sa, mé la, alor. Apépré. Dépêsh aou, pa isi, téléfone, pa isi. Allô ? What ? What, what, what ? Yes ! Oui. Yes, yes, yes. Oui, oui. Ah, it's good. Good. Bon. Good, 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 bon, bon. Oui. Ah. Oh. Ah. Koman i di koné pa an anglé ? I don't know. I am koné pa. Té, arèt dékoné, amenn sa isi. Ah, oh, sorry. Amenn isi. Ah, stop. Amenn isi. Té, kosa I am koné pa, ma di ou di I don't know. Kosa I am koné pa ? Ou pa konfé ont amoin, ou ke moun koné pa koz langlé la. Li pran lavion, sa an Anglétèr, sa fé staz. Arèt di ninport koi, ah, ou talèr la, so mon kout, I am zis in graté lo king é bon. Hein ? Bin, moin, mi na toutafé lo droi parske sé mon GSM. Konfé ont amoin la, lo frèr, kosa I don't know, I don't know, I koné pa. Ma di I don't know pa, I am koné pa. La, kosa mon kamarad, koman i pans amoin astèr ? Fé ont amoin la, alor. Bin, in ti pé, bin, pa bon. Ok, dakor, mi fé ont aou. Non, ma pa voulu dir sa. Non, mé mi fé ont aou. Non, ma pa voulu dir sa, mé aswar tousèl, bon, korèk, lé bon, lé bon. Ah, ou sé kas amoin dopi nout GSM, moin. Ay, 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 ou pèt pipi ba kout trou, hein. Sé kas amoin, hein. Non, non, non. Ti koné, té, gars ? Atann, atann, mé... Non, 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 non. Non, mé la, sé moin ki pran porté. Non, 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 sé pa si, non, non, arèt, mé sé konmsa la, non. Apartir la. Non, non. Arèt, koupé, koupé, arèt, arèt. Oté, ousa sa va, té ? I am going to my case.